Sahabat Hutar di Georgia yang dimuliakan, pada hari ini kami melakukan ekspedisi pendakian Gunung Burni Telong, Bener Meriah, Aceh. Pendakian Gunung Burni Telong bersama bocah cilik berumur 6 tahun telah menaklukkan Burni Telong. Luar biasa. Gunung Burni Telong ini ketinggiannya lebih kurang 2800 mdpl dari permukaan laut. Sungguh sangat indah di atas ketinggian Gunung Burni Telong ini. Salam sukses selalu Hutar di Georgia. Without giving a warning, I'ma leave without giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy.